Amen. Ngiyabingelela kubaholi bethu nelibandla lonke egameni la Jesu. Ngicela kwendlulisa nati tatiso letimbadlwana mbuyisele kulosesihlalweni. Amen. Sokucala mhla ka-8 August lapha kuGege umfundisi Mavuso lona losuka la labe kaphethe umlayeto wefarewell ushadisa ilast born yakhe. Ameni. Uyashadisa umfundisi, ukhipha intombi nje ebaleni ilanga likhanya. Laba ngajabula kubakhona sambeni kuGege bazalwane 8 August sitawukuva ema direction inyama ibeef mahala le. Sikhuphuleni ngakhona. Idulile ibeef. Amen. Mhla ka 18 19 July next month bazalwane. Kunemvuselelo yaHoho Manzini eSOS eMbabane. Amen bazalwane. Phakathi kwalemvuselelo leyo kutawuba neengagement. Kukhona lijaha elitabe lifaka iring yesethembiso kulenye intombi. Lengumkhulu mtukulu wamkhulu Dlamini kaMngayi. So nakhona simukelekile sonke bazalwane. Amen. Bese September 5 and 6 silinze ukuthi sibe nema engagement la yi2 lapho. Munye loqhamuka encandweni, munye loqhamuka esidluthe uma inkosi isibusisa. Hallelujah. Lapha ko February March kungenteka kube khona lesithi abete batohlabela iduet. Amen bazalwane. Sengisho ukuthi ta Jesu nje tihamba nje ngebhande lakho. Amen bazalwane. So qhubeka wena ube senkonzweni. Ungefike ukuxoxela sabe kwentekalani. Bakhona enkonzweni. Amen. Siyabonga bazalwane. Asicolise kusekuseni kokuhamba gesi bantwana baNkulunkulu. Kusemnyamana enkonzweni yomthandazo awusangakhona ukuba nema lights. Amen bazalwane. Siyabonga kwetela kuzube kula. Asibonge kubafundisi bethu, uyeta umfundisi Caphalala, mina kwami bekwendlulisa lokho. Sibonge kakhulu. Lokunye lengaxolisa kuko bazalwane indzaba yesimemetelo talemvuselelo le. Kube nebuthakathaka lobukhulu bazalwane. Ngoba lenkonzo nayicala kahle kahle beyicala ngemgcibelo nga6 ntambama. Yase yashintsha ke kuhamba kwendlela kwase kubabuthakathaka tatiso kungena kubazalwane labanye abekho bebadi ngalendlela yasekucaleni. Siyaxolisa kakhulu kuloko bantwana baNkulunkulu. Siyabonga MC thuba lakho ncedzile, ngiyabonga. Siyabonga bazalwane Nkosi yami bangcwele bami. Siwangcwele bangcwele Yesu la ngembili bazalwane bami. Kwami nje bazalwane kuncane kakhulu. Kutobonga bazalwane tandla lententile emaKristu emnikelo. Kuzobe sekuchubeke. Maye siyabonga bazalwane. Amen. Hey maye siyabonga maKristu. Uthi khandla wathi nje kwawena umnikelo. Angikhuluma naso uphathe lokutawuphathe ngesandla. Engumnikelo omkhulu. uNkulunkulu musangcwele akathele agcwalise. Haleluya bazalwane. Ngibona bangcwele ibandla le kukhuleka ngithanda libongele kakhulu. Bobabe siyabonga. Make siyabonga Nkosi yami kusuka lele ngenxa nje yethu nje kuthi kumane ngiphile mina. Hawu kodwa siyabonga maKristu. uNkulunkulu musangcwele anisite bangcwele anisilekele. Ingavuleka icini lapha ebhawe bangcwele. Ngicela simelane lapha ngcwele bhuti Sikhumbuzo atosathi sabangcwele ngemnikelo lesiyeni sisebenze kangaka lebesinako lokungaka simele bangcwele kwasala okungaka ngemva kwakhe ke bese kusuka babe engcekunemva bengapha bangcwele atofuna isikothe. Amen. Angithathe lethuba ekuseni bikelela ibandla lonke egameni lenkosi yami Jesu Kristu. Oh ngisukuma nami kutawubonga. Ngibongele libandla njengamahlala esangweni. So siyabonga kakhulu bazalwane. Kwekucala nje ngidumisa kakhulu ukuthi uNkulunkulu lelisuka lapha eSouth Africa. Kukhashana kakhulu abasuka khona bazalwane. Sibonga lokhu sibabe khona, uNkulunkulu abaside sebasemkhathini wethu, abasebenzise njengendlela emangalisako kususa timpilo tethu la bethi khona khona sikuze kube la sikhona khona manje. Amen. Siyahlonipha kakhulu buholi belibandla lobukhonile ukuthi bubathumele la nabo futhi bakuvume lokho. Amen. Siyabonga kakhulu. Siphinde sedlule lapho sibonga onke amalunga elibandla lesinawo qhamuka etigodzini letehlukahlukene kuphumelele kulomthandazo. Siyadibongela nje kakhulu, cela tishayele tandla. So hallelujah, siyabonga kakhulu bazalwane, sisanithanda, siyafisa kangaka usimama mhlawumbe kumenyetela inkonzo la nente futhi ngalendlela nente ngayo kushe emakhaya nite nitawuhlanganyela nathi. Siyabonga kakhulu, sibonge kakhulu nelibandla lakhona la eCandweni kushiya emakhaya abo bede batawuhlanganyela nathi nekuletha nje mhlawumbe lokho lokuphatheka kona ngesandla, ikakhulu iminikelo, ngoba umcimbi lo njengalo ngeke uchubeke kungithi nje sisodvana, kufuneka mhlawumbe lesandla singene ekhikhini kuze kutawugcogcwa lokho lokutawudzingeka isachubeka lemvuselelo. So-ke siyabonga kakhulu nani nonke nje bantu abakethu, mhlawumbe nalo nce yakuthosa kakhodi nathi kepha ulithole ithuba lekuba phakathi kwethu, siyabonga naye kakhulu. Amen bazalwane, siyabonga. Ngicela ukuthi mhlawumbe la ngisibusele khona inkosi iphindze ngibongele. Amen bazalwane, siyabonga.